Cynheswch 150 ml o hufen mewn sosban ar dymheredd isel. Chi ddim moyn berwi hwn. Tra bod yr hufen yn twymo, torrwch gan 50 gram o siocled tywyll yn ddarnau man. Siocled 50% cocoa yw hwn. Pan mae'r hufen wedi cyrraedd just o dan pwynt berw, ychwanegwch e at y siocled a'i gymysgu'n dda. Yna, rowch e yn yr oergell i galedu. Dyle awr fod yn hen ddigon. Mae fe wedi setio'n neis nawr. Felly, dwi'n defnyddio un o'r rhain, sef teclyn creu peli bach, i helpu fi creu siap. A dwi hefyd am wisgo menig, gan bod hwn yn mynd i bod bach yn messy. Roliwch chi yn eich dwylo. Os ydych chi'n poeni bod nhw'n dechrau toddi, jyst rowch nhw nôl yn yr oergell. Beth sy'n dda trwy defnyddio'r teclyn yma yw bod nhw'n mynd i fod tua'r un seis, ond peidiwch poeni am cael nhw i edrych yn berffaith. Fydd pobl yn gwybod taw chi sydd wedi wneud nhw wedyn, a ddim wedi prynu o siop. Whoops. Mae dy fi rai siocled gwyn wedi paratoi hefyd. Mae e union yr un dechneg. Y cam olaf yw rolio'r truffles. Mae dy fi gnau pistachio dwi wedi malu'n fan, mafon sydd wedi rhewi a'i sychu, powdwr cocoa, a glitter allwch chi fwyta. Mae'r truffles yma'n hyfryd ar ei pen ei hun. Allwch chi wneud batch fel anrheg bach penblwydd, neu adeg y Nadolig i rywun. Rowch y truffles ar ben y gacen, a dyna ni. Mae'n barod, a mae hi wir werth y drafferth. Mwynhewch!